Hola, ¿cómo están amigos? Espero que se encuentren muy bien. Y hoy estamos con otro unboxing y esta vez otro álbum de Pink Floyd, pero esta vez en vivo. ¡Fua! Bueno, esta vez les vengo trayendo este unboxing de Pink Floyd eh, en vivo, el álbum Delicate Sound of Thunder. Ahí está en vivo o no. Ahí está. Y bueno, pues este álbum salió en el 1988. Una gran portada, como pueden ver. A mí me encanta, como siempre, Pink Floyd trayendo buenas portadas, pero sobre todo Hipnosis, el que las hace. Y bueno, este álbum para mí, yo nunca creí tenerlo, esta edición, ya que, pues no sé, nunca lo había visto. Yo, o sea, sí lo conocía, pero lo que me refiero de que nunca lo he visto es que nunca lo he visto en tiendas o así. Así que sí, me fue un poco difícil de encontrarlo, la verdad. Pero aquí lo tengo. No sé, aquí en, en donde estoy yo y donde vivo sí me fue difícil. Igual en otros lugares no, pero bueno. Este álbum es lo que graba la gira, el tour de Pink Floyd de A Momentary Lapse of Reason, que salió en el 87. Y bueno, como muchos sabrán, eh, salió una nueva versión, bueno, en el 2019, ¿no? 2020, 2021, no recuerdo muy bien. Pero sí salió una nueva edición remezclada, con mejor sonido y también la, el concierto en vivo completo. Igual remasterizado, remezclado y con una mejor calidad de video. Así que empezamos con el unboxing. La portada. La lista de canciones sí es un álbum doble. Eh, bueno, la verdad yo pensé que como iba a ser CD iba a ser así un disco normal, pero no, aquí también pusieron álbum doble. Salió en noviembre del 88. Bueno, cuando lo abres está así el booklet acá y la imagen de la contraportada, pero aquí en grande. Una muy buena imagen, la verdad. Es que de verdad a mí me encantan este tipo de imágenes, pero sí muy buena. Y aquí lo abres y viene esto. Por lo que he visto, esto en el vinilo es la funda de papel que lo guarda. Así viene el diseño, pero aquí en el CD pues viene así impreso con estas fotografías del show de Pink Floyd. Comenzamos con el booklet. El booklet, bueno, si lo abro así se ve así completamente todo. Fíjense, así. Así. El hombre con los pájaros y el de los focos. Que está chido porque, bueno, es la única hoja que está con esta textura como si fuera de cartón. Los demás ya no. Pero bueno, comenzamos con el booklet. Todos los que participaron en la gira, obviamente David Gilmour, Nick Mason, Richard Wright y los demás. Richard Wright, también su regreso. Obviamente, creo que aquí fue como músico, todavía no fue como miembro, sino hasta Division Bell. Pero sí, regresó después de haberse, bueno, después de que Roger Waters lo corriera de The Wall. Pues aquí estuvo para la gira de Pink Floyd.
los conciertos de Pink Floyd es que sí eran muy buenos. O sea, luces por doquier, el sonido muy bueno. Yo sí hubiera querido ir a un concierto de Pink Floyd en este tiempo. Incluso, bueno, obviamente desde mucho antes, ¿verdad? Pero pues si me dieran a elegir, pues el que sea. Aunque yo estaría contento más estar en la gira de The Wall, la verdad. Ahí cuando estaban los cuatro y cuando empezaron así a poner el muro y pues todo el The Wall completo. Con unas canciones extra, pero completo el The Wall. Déjenme ver si no, si le hago así es porque no quiero saltarme una hoja. Por eso le hago así. Pero sí, yo quisiera ir a... Si se pudiera a todos, pues a todos. Pero si fuera uno en concreto, eh, pues sería el de la gira de The Wall, del 80 al 81. Igual y a todos. Bueno, es una fantasía que todo amante de Pink Floyd tiene, la verdad. Yo la verdad no he ido a ninguno. Ni siquiera ni de David Gilmour ni de Roger Waters. Ni siquiera de Nick Mason. Creo que él ni siquiera viene aquí a México. O bueno, no sé, la verdad. Con la banda As a Full of Secrets. No sé. Pero sí, yo la verdad sí quisiera ir a uno. Algún día. Si es que siguen vivos o yo sigo vivo. No sé. Ojalá y se pueda. Pero bueno. Aunque la verdad, como les digo, yo creo que, bueno, en lo personal, muy personal de mí, eh, igual y a otros pues no estén de acuerdo, otros sí, pero yo la verdad yo creo que Pink Floyd es de irlos a ver y es genial. Pero a mí este disco, mira, no sé, pero a mí no me gusta. No me gusta el sonido más que nada, no sé, igual y no tuvo muy buena producción, pero es que se escucha muy bajo. Igual y es por el eco o algo así, pero es que no, o sea, no se distingue bien. Siendo sincero, no suena tan bien. No he escuchado la nueva remezcla, igual y suena mejor que este, pero no sé, la verdad, siendo sincero, me desilusionó un poco el álbum. Pero bueno, como buen fan de Pink Floyd, aquí tengo el disco. Y bueno, ese es el booklet. El disco 1. El disco 1 contiene 7 canciones. Y el disco 2 contiene 8 canciones. Y bueno amigos, eso es todo. Espero que les haya gustado este unboxing de este álbum en vivo. En los comentarios me pueden decir si es su álbum favorito o en vivo o cuál será su álbum favorito en vivo y pues qué canciones les gusta, o sea, cómo están interpretadas en este espectáculo. Y bueno, sin más, suscríbanse, denle me gusta al video, síganme. Hasta la próxima. Adiós.